Pasti kamu bertanya-tanya mengapa burung parkit ini menempelkan sobekan kertas di balik sayapnya. Tapi sebelum saya jelaskan, makhluk menyeramkan ini akan datang ke kamarmu jika kamu tidak like dan subscribe, maka dari itu cepat tekan tombol like dan subscribe agar makhluk menyeramkan ini tidak datang ke kamarmu. Sebenarnya ini adalah insting alami burung parkit untuk membuat sarang. Di alam liar burung parkit biasanya menggunakan rerumputan untuk membuat sarang yang akan diletakkan telur-telurnya.